Evet. Ocağımızı yaptık. Tamamen kendi imalatımız. Gayet çekici de güzel. Şu an her taraf açık ama camlar falan inşaatlarında olduğu için yarın öbür gün camlar takılınca bakacağız. Eğer çekmezse aha delik. Burada hazır. Alttan delik gelecek buraya. Buradan hava vereceğim dışarıdan. Evet. Boğazımız. Gördüğü gibi. Gayet güzel. Buradan duman geliyor dışarı. Yok. Yok. Bu bayağı sıcaklık veriyor bu tarafa. Herhalde ısıtacak bu oda ya. Emre. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldik. Abi baksana ocağımız nasıl çekiyor. Ocak maşallah ya. He. Evet.